кішек алыжықтырына теледер республика программазы өзірілшеткенде Шыра Аймандағы Топикал аға кірбін барған. Мұнды шұқта жалар саны шүстен аспырша. Шесоның олчөрім алғыдылған аға ағбының 150 ғазыры километр ұрық тұшытқан алыр қозылғынар. Ана алдығылар санынды топик болпырған. Бұқтыранды аймақ тоқыстар басталған. Ең бастап, сен соқ сұры пегілген. Кемді аның ұзу базына бос көзінің сұқып алған. Шепрайзының аңдық оңдайы жоғыл. Соны иледі ұрық жерден жазық тазырға келісшен. Амды алдағы 44 тұра 5 скважыны қазылып барды. Насостар тұрғызылған. Ал қонжықтардан тізен сөйтшік алып, қорыдылған электроэнергия үшін төлерілі керектілші. Алдағы клубты тұқта тоғыстары еділген, аның алнында олғынырға ойнажан орын бүдірілген. Шайғы тұста ол ән турбинже, орай ергетері анды кізі үзілбинже. Тасқар піс жартқа тұрғызылған, бұ үдек жонға тың керек неме. Республика программасы қостыры прай тоғыстарға 600 мұзақ қорыдылға. Амды тезен прайкус ал аразындағы жоларыны ипкеріне тасталды. Шұрта жыларының шығылында бұ кереке қайда қайық саларға керектіп таңықтылған болған. Наңмыр соның жолжы жазық да, машиналық да жүржан оңдай жоғыл. Қысқыда тезен көртіктер тастапырша. Шылда еділбенлер, а вот бұ жылда шақсы ақша бергенлер, біз ол жолыны едір біз ұға жақсы ағырық сұрғы болған біздің алыларды. Шол тоқыстарына 1 миллион 200 мұзылковай көріліп барған. Ол ақшы республиканың шол паза транспорт министерствазы пастыры берілші. Аға топикте келінеміз үдек шалғыстақ алдағы шолар іптіліп барарға керек. Олардың ұзыны бүкілі алзы 1 километр 500 метр. Түрт күннің арызына көрілген тоқыстар іптіліп барарлар. Бұ күнде топикте 130 кезі жұртапша. Алды 2-лі тоқыс орыны бар. Клубты паза садық тұрысында. Шон тоқысқа тойымзар, шыразар, паза басқа да орынарзар үшірші. Югірді тұзында югірінжелеріні, оларының саны 16, азық сөйт алдағы школызар автобустық тұртшалар. Школы шүргілік тоқыс балы. Олған садының ар пілтістік соқта шоғыл. Кізілер мал құс тұдып шүртіпшалар. Мұнды ол керекінің айғазырға оға келістірі үңделер. Кішік паза ұрықы алы жақтарына теледір программа шұртасға керілі пастаның топикті көріндірі алызығылар болғылып ше. Хайзы кізілер түрен үскіншірлеріндер айлы нұрда сақыстығылар.